Ko e ʻaho ni ʻoku tatau pē pea mo e uike kuo ʻosi. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa ia ʻe ke fehuʻi atu. ʻOku fakaʻamu pē ke ngāue lelei ʻaki e faingamālie ko eni, fakakakato mai ha fanga kiʻi ngāue ko ē he ʻuluaki uike ʻe tolu. ʻE kakato fanga kiʻi ngāue ko ē, tatau ko e uike ni ia ko ʻetau tokanga ki he tohi Saame ko e lotu. Manatuʻi naʻa tau kamata mai ʻetau fakamatala ko e tohi Saame ko e hiva. Pea tau hanga ʻo fakamoʻoniʻi ko e hiva, ko e ʻoku ʻi ai hono ngaahi fasi. ʻOku ʻi ai hono kau hiva. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fakameʻalea. Pea naʻa tau sio ʻi he fakafekauʻaki ko ē mo e tohi ʻuluaki Kalonikali. Ke hanga ʻe Tēvita ʻo fokotuʻutuʻu e kau hiva. ʻA ko ē naʻe fakahaʻele mai ai e taloni ʻo e ʻOtua ke ʻafio ʻi Selusalema. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu ko e Saame, ko e lotu. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga, mahalo ko e Saame ʻuluaki mo e ua ʻoku mahino ʻaupito. Ka ʻoku mahino foki manatuʻi ko e lotu ko e lea kia Sihova. ʻIo, sio pē te tau kiʻi sio ki he Saame 3, kamata pē ia ai ko e lotu, ka ko e foʻi konga ko ē te tau toki vakai ki ai he uike kahaʻu te tau sio leva ki he ngaahi vahevahe lalahi ko ē ʻo e tohi Saame, ʻa e puka ʻe nima. Ko e puka ʻuluaki mo e ua, ʻoku aofangatuku ia he Saame 72 ʻo pehē, ko e ngata ē ʻa e lotu ʻa Tēvita foha ʻo Sese. ʻA ia ko e fakakaukau ia ko e Saame ʻuluaki ki he Saame 72, pe ko e Saame 3 ki he Saame 72, ko e lotu ia. Pea hanga leva ʻe he niʻihi ia ʻo fakakau kotoa pē tohi Saame, ko e lotu. He ko hono ʻuhinga kapau te mou fakakaukau ko e Saame 90 ʻa ē ʻoku lau ko ē he ngaahi meʻa fakaʻeiki, ko e lotu ia ʻa Mōsese. Manatuʻi ko e kamataʻanga foki ia e puka hono fā, 90 ki he 146. Pea tau pehē, tau fakakaukau ki he Saame 107, ko e kamataʻanga ia e Saame, e puka hono nima. Fakafetaʻi kia Sihova, ʻa hoku laumālie, fakafetaʻi kia Sihova ʻoku lelei, tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Pehē ʻa e lea ʻa kinautolu kuo huhuʻi ʻe he ʻEiki. Sio? ʻA ia, ko e talanoa ʻo e lotu. ʻA ia ko e fakaʻamu he ʻaho ni ke tau sio, ko e tohi Saame ko e lotu. Ko ʻetau lotu. He ko hono moʻoni ʻoku pehē ni. ʻA ia ʻoku ou fakafoki mai ki he kiʻi foʻi fakatātā ko eni kuo pesi fakakuonga ko ē naʻa tau kamata ʻaki. ʻOku sio ki he ko e foʻi vahaʻa fononga ʻe tolu ko ē, ʻa ia ko ʻoku talanoa ki ai e tohi Saame kotoa. Fakaava mai he Saame ʻuluaki mo e ua. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻuluaki ko e Moʻunga Saione, vahaʻa fononga Moʻunga Saione, ʻa e Saame fakanofo tuʻi, tau hiki mei ai ki he fekuki mo e fili, vahaʻa fononga fekuki mo e fili, ʻa ia ko ʻetau fekuki ia mo e ngaahi fili ko ē, nau feinga ke toʻo ʻetau falala ki he ʻOtua, ʻosi eni tau sio ki ai. Pea, mo e vahehala hono tolu, ko e fakamaau. ʻA ia, ʻoku tau kamata kotoa pē hē. ʻOku tau kamata kotoa pē ʻaki ʻetau hūfanga ki he ʻAlo, ʻa ia kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua, ko ʻene tuʻi ia ʻi Moʻunga Saione. Pea ʻoku tau hūfanga kiate ia, ʻaki ʻetau tuʻu ʻetau manako ʻi heʻene folofola, ʻo tau fakalaulauloto ki ai ʻi he ʻaho mo e pō. Ē? ʻOsi pē ʻetau nofo, ʻetau kamata ko ē ʻetau hūfanga ki he ʻAlo hē. Pea tau sio fakalaka mei ai, he ko hono ʻuhinga foki hono fakanofo e ʻAlo, ko ia ʻi he ʻaho te ne laiki ai e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻaki e sēpita ukamea. Ko e ʻaho fakamaau ia. ʻA ia ʻoku tau sio fakalaka mei Moʻunga Saione ki he ʻaho fakamaau. Ko e ʻaho ia ʻe toki hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha fakaʻaufuli hotau ngaahi fili. Pea tau fononga leva. Tau fononga leva he vahaʻa fononga ko ē mei Moʻunga Saione ki he fakamaau. ʻO tau fekuki ai pē mo e fili. Mo tau sio fakamamaʻu ki he ʻaho e fakamaau. Tatau pē, manatuʻi ko hono ʻomai ko ē kiate kitautolu, pē, tau hūfanga ko ē ki he ʻAlo, fai ia he kolosi, tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa, talamai ʻe Paula ʻoku maʻu ai e fakatonuhia ʻetau ngaahi angahala. Pau kuo fakatonuhia eni ʻetau ngaahi angahala, ko e meʻa ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi, Loma vahe 5 e veesi 9, huanoa hotau fakamoʻui ka fai ʻiate ia. Sio? Tau maʻu eni he taimi ni e fakatonuhia ko e meʻa ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Sio ko e anga fēfē ʻeku ʻilo kuo fakatonuhia ʻeku angahala, ke u sio ki he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ia naʻe lilingi he kolosi, ko e fakatonuhia ia ʻeku ngaahi angahala. Pea u nofo ʻamanaki ai ki he kau ʻi he langilangi he ʻaho fakamaau, te tau kaungā ʻea mo ia, manatuʻi ko e lau ko ē ʻa Loma vahe 8, tau kaungā ʻea mo ia, kapau te tau kaungā mamahi mo e ʻEiki. ʻetau kaungā hau mo ia. Pea ʻoku tau fononga leva he lolotonga ni, ʻa ia ko e 2022, 2024 eni. Ko e foʻi taimi ʻo e lolotonga ni, ko e taimi ia ʻo e fekuki mo e fili. Ka ʻoku ou pehē ko e taimi ia ʻo ʻetau kātekina e ngaahi faingataʻa kotoa pē. Koeʻuhi he ʻoku tau ʻamanaki kau kitautolu he langilangi ʻo ka fakahā mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mahino maʻu, mahuʻinga pē, mahuʻinga mālie pē, ko e ʻuhinga ʻoku toe fakafoki pē kitautolu ki ai ke fakamanatu pē. Sai, kapau te tau foki leva ki heʻetau kiʻi fakamatala. ʻA ia, ko e kiʻi fakamatala ʻoku pehē. Ko e tohi Saame, ko e lotu ʻa fakamoʻui ʻamanaki pē. Kuo fakamoʻui, koeʻuhi kuo tau hūfanga ki he ʻaloʻi moʻunga Saione, ka ʻe toki fakakakato e fakamoʻui, koeʻuhi, ko e ʻaho ko ē fakamaau ʻe hoko mai ai ʻa e ʻAlo ʻo fakaʻauha hotau ngaahi fili. Ko e toluʻi vaʻihala leva e tohi Saame naʻa tau fakamanatu ʻanenai. Vaʻihala ʻuluaki, moʻunga Saione, fakanofo tuʻi. Kuo tau hūfanga ki he ʻAlo ko e tuʻi ʻa e ʻOtua. ʻA ia kuo fokotuʻu ʻi moʻunga Saione, ʻo tuʻu ai ʻetau manako ʻi heʻene folofola. ʻA ia ko e Saame ʻuluaki e veesi 2, ka ko ʻene fiefia ʻoku ʻi he lao ʻa Sihova, pea ko ʻene lao, ʻoku ne fakalaulauloto ai ʻa ʻaho mo e pō. Saame 2 veesi 12, ʻuma ki he ʻAlo telia naʻa houhau ia, pea te mou ʻauha mei he hala ʻo ka tupu siʻi hake pē hono houhau. ʻOku monūʻia ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku falala kiate ia. ʻA ia ʻoku ngāueʻaki he paaki motuʻa ia ʻa e falala. ʻOku ou fiefia ai koeʻuhi, lea ʻoku tonu ke tau ngāueʻaki, ko e taimi lahi ʻoku tau talanoa ko ē ki he tui, ʻoku hangē e tui ia ko e ngāue ʻa kitautolu. Ko e falala ia ko e meʻa ia ʻoku tau fai ki ha taha. Tau falala ki he faifekau, pe tau falala ki he ʻōfisa kolo, ē? Kae kehe, e vaʻihala ʻuluaki, e vaʻihala hono ua leva, tau fekuki ai mo e fili. ʻA ia ʻoku tau fekuki mo e faʻahinga ʻoku nau feinga ke toʻo ʻetau falala ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ou toʻo mai pē kiʻi fakatātā mei he ngaahi Saame ko eni, ʻa e feinga ko ē ʻoku fai ʻe he fili ke toʻo ʻetau falala. So ʻoku nau lea ʻaki e ngaahi manuki ko eni, Saame 22 veesi 7. Naʻa ne falala kia Sihova ke ne fakamoʻui ia, tuku ke ne fakamoʻui ia, he naʻa ne fiemālie ʻiate ia. ʻA ia ko ʻenau ʻuhinga, ko ʻenau sio eni ko ē ki he tangata kuo moʻua mamahi. Pea kuo nau vili hono nima, pea nau toʻo hono vala. Ko e meʻa naʻe fai ko ē kia Sīsū Kalaisi he kolosi. Pea nau pehē leva ki ai ko e foʻi manuki. ʻE falala ki he ʻOtua, ko fē ho ʻOtua ke haʻu ʻo fakamoʻui koe? He naʻe fiemālie ho ʻOtua ʻiate koe. Ko fē ia ʻoku ʻikai ke haʻu ai, ʻa ia ʻoku haʻu mai pē fili ʻo poleʻi kitautolu, taimi ko ē ʻoku tau moʻua ai ngaahi mamahi. Ke hangē kiate kitautolu ia kuo liʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua. Sio ki he, ʻa ia ko e foʻi lea ē. Veesi, ki he Saame 71, veesi 11. Kuo liʻaki ia ʻe he ʻOtua. Fakatanga ʻo puke ia he ʻoku ʻikai ha tokotaha ke fakamoʻui ia. ʻA ia, ko e fakakaukau ia ʻoku fai ʻe hotau ngaahi fili kiate kitautolu. Taimi ko ē ʻoku tau tō ai ki he ngaahi mamahi. Manatuʻi ko ʻetau fekuki ia mo e fili, kau ai ngaahi faingataʻa, kau ai ngaahi mahaki, kau ai ngaahi angahala, tau tō ki ai. Lea leva e fili ʻo pehē kuo liʻaki ʻe he ʻOtua. Fakatangaʻi, tuliʻi ia ʻo puke. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tokotaha ia ke toe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui ia. Sio? ʻA ia, ko e pole ke tau falala ki he ʻOtua, ko ia hotau fakamoʻuiʻanga. Pea mo e Saame 3 ē, ʻoku tokolahi ʻa kinautolu ʻa ia ʻoku pehē ki hoku laumālie, ʻoku ʻikai ha tokoni kiate ia ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e manatuʻi foki e Saame 3, ko e Saame ia ʻa Tēvita he tuli kiate ia ko ē ʻa hono foha ko ē ko ʻApisalome. Pea ko e lea eni naʻe fai ko ē, tokolahi ʻa kinautolu ʻa ia ʻoku pehē ki hoku laumālie, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tokoni kiate ia mei he ʻOtua. Lahi e kakai naʻe manatuʻi e tangata ko ē ko Simi naʻe ʻave ʻo kape ki ai, ʻene fononga ko ē, ʻene hola ko ē mei Selusalema. Kae kehe, ko e ngāue hotau fili ʻoku fai, tau fekuki mo hotau ngaahi fili, hili ʻetau hūfanga ki hotau ʻOtua ʻi moʻunga Saione. Pea ʻoku ʻi ai leva e vaʻihala ko ē hono tolu ʻo e fakamaau fakamoʻui. ʻE toki hoko mai e ʻAlo, fakaʻauha fakaʻaufuli hotau ngaahi fili, pea te tau hio fakafetaʻi kiate ia. Ko e Saame 2 veesi 9 ia. Te ke maumauʻi ʻa kinautolu ʻaki e sēpita ukamea, pea te ke laiki ke lailai ʻa kinautolu ʻo hangē ko e ipu ʻumea. Ē? Mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi ko e meʻa ia ʻe fai, ko e meʻa ia ʻoku tau ʻamanaki ai ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū te ne fai e meʻa ko ia. Te ne laiki e ngaahi puleʻanga kotoa ʻaki e sēpita ukamea, ke nau lailai hangē ko e ipu ʻumea. Sai, ko e anga leva ʻetau fononga pilikimi. ʻA ia ko ʻenau kiʻi lave atu ki ai ʻanenai, ē? Ko e anga leva eni ʻetau fononga pilikimi, ē, ʻi he vaʻihala. ʻOku tau kamata he vaʻihala ʻuluaki, ke hūfanga ki he ʻOtua ʻi Saione. Pea tau hūfanga ki he ʻAlo ʻo manako ki heʻene folofola. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi konga ko eni ʻoku ne fakamanatu mai ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo ʻetau falala ki he ʻAlo. Ko e Saame 34 veesi, ko e Saame 5 veesi 11. Kae tuku ke fiefia ʻa kinautolu kotoa pē ʻa ia ʻoku falala kiate koe. Ke nau kalanga maʻu ai pē ʻi he fiefia, ko e meʻa ʻi hoʻo maluʻi ʻa kinautolu. Tuku ke fiefia ʻiate koe ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ki ho huafa. Ke sio ki he fiefia, kakai ko ē ʻoku nau falala kiate koe, ʻai ke nau kalanga maʻu ai pē ʻi hoʻo maluʻi ʻa kinautolu. Kakai ko ē ʻoku falala kia Sihova, ʻoku tonu ke tau tui ʻoku ne maluʻi kitautolu. Pea ko e Saame 34 veesi 22, ʻoku huhuʻi ʻe Sihova ʻa e laumālie ʻo ʻene kau tamaioʻeiki, pea ʻe ʻikai malaʻia ha tokotaha ʻo kinautolu ʻoku falala kiate ia. Sio ki he mahuʻinga ʻetau falala ki he ʻAlo, tau falala ki he ʻAlo ʻi Moʻunga Saione, tau falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne huhuʻi hotau laumālie. Ko e palōmesi eni ʻoku ne fai kiate kitautolu, kuo hūfanga ki he ʻAlo, tau falala ki he ʻAlo. ʻE ʻikai malaʻia ha tokotaha ʻoku falala kiate ia. Ko e Saame 37 veesi 40. Pea ʻe tokoni ʻa kinautolu ʻe Sihova mo fakamoʻui ʻa kinautolu. Te ne fakahaofi ʻa kinautolu mei he kakai angakovi mo fakamoʻui ʻa kinautolu. Ko e meʻa ʻi heʻenau falala kiate ia. Sio, tokoni, te ne fakamoʻui, te ne fakahaofi mei he kakai angakovi, te ne fakamoʻui ʻa kinautolu. Ko e meʻa ʻi heʻenau falala kiate ia. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ʻetau falala ki he ʻOtua pea tau ʻamanaki moʻui. Neongo e taimi lahi ia, ʻoku hangē kiate kitautolu, ʻoku lahi ange e ngaahi faingataʻa ʻoku tau moʻua ai. Pea ko e kiʻi konga ko eni mei he Saame 56 veesi 3 mo e 4. ʻI he ʻaho ʻoku ou manavahē ai, te u falala kiate koe. Te u fakamālō ki he ʻOtua ʻi heʻene folofola, he ʻoku ou falala ki he ʻOtua. He ʻikai te u manavahē ki he meʻa ʻe faʻa fai ʻe he kakai kiate au. ʻIo? ʻA ia, ko e ʻaho ʻoku ou manavahē ai, ʻoku ou falala, ʻa ia ko e foʻi konga eni ʻoku ou faʻa lotu ʻaki maʻu pē, ko e pē ngaahi taimi ʻoku ou manavahē. Faʻa ʻalu ke sio ki he toketā, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ou pehē ki he ʻEiki, ʻoku ou manavahē, foʻi ʻalu ko eni. Ka te u falala pē kiate koe, ko e hā pē ongoongo te ke ʻomai, te u falala pē ki ai. ʻIo, fakamālō ki he ʻOtua, ʻoku ou falala ki ai, ʻikai te u manavahē. ʻIo, ko ʻetau falala ko ē ki he ʻOtua. Tau ʻi ai pē ko e hā e meʻa ʻe fai ki he kakai kiate kitautolu ke nau tāmateʻi kitautolu, manatuʻi, ʻoku ʻikai ke nau lava kinautolu ke tāmateʻi hotau laumālie. Pea ko e kiʻi konga ko ē mei he Saame 56, veesi 10. Te u fakamālō ki he ʻOtua ʻi heʻene folofola, te u fakamālō kia Sihova ʻi heʻene folofola. Kuo u falala ki he ʻOtua, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha meʻa ʻe faʻa fai ʻe he tangata kiate au. Sio, ʻoku taʻemanavahē, ko e tangata ko ē ʻoku falala ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke manavahē ia ki ha tangata. Tau pehē pe ko e palesiteni, pe ko e hā, tuʻi, pe ko e hā, ʻoku ʻikai ke tau manavahē kitautolu ki ai. Pea ko e Saame 57 veesi 1. Ke ʻaloʻofa kiate au ʻe ʻOtua, ke ʻaloʻofa kiate au. He ʻoku falala hoku laumālie kiate koe. ʻIo, pea te u hūfanga ʻi he malu ʻo ho kapakau, ke ʻoua ke mole ʻo ngata he ngaahi kovi ni. So ko e falala, falala hoto laumālie, hūfanga he malu hono kapakau, kae ʻoua ke mole ʻo ngata he ngaahi kovi ni. ʻA ia ko e ngaahi konga ʻo e Saame, ʻoku ne hanga ʻo fakamahuʻingaʻi kiate kitautolu ʻa e vaʻa hala ko ē ʻoku tau fononga ai heʻetau hūfanga ki he ʻOtua. Te ne fakahaofi, te ne fakamoʻui. Neongo e haʻahaʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fēfēnāpasi mo ia ʻi he fonongaʻanga, ka te ne fakahaofi kitautolu. Sai, ʻoku tau fononga leva ʻi heʻetau hūfanga ko ē ki he ʻAlo, ʻi Moʻunga Saione, ʻo tau sio fakalaka ki he vaʻa hala tolu. ʻO ʻamanaki lelei ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Manatuʻi ko e vaʻa hala tolu, ē? ʻOku tau tuʻu heni ʻi Moʻunga Saione, ʻo sio fakalaka ki he ʻaho ko ē ʻe hanga ai ʻe he ʻAlo ʻo laiki e ngaahi puleʻanga ʻaki e sepi taukamea. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi konga ʻo e Saame ko eni. Saame 149, veesi 6 ki he 9. Ke ʻi honau ngutu ʻa e fakamālō lahi ki he ʻOtua. Pea ʻi honau nima ʻa e heletā ʻoku fakatoumata. Ke ʻatu ʻa e totongi ki he hīteni, mo e ngaahi tautea ki he kakai. Ke haʻisia honau ngaahi tuʻi ʻaki ʻa e ukamea fihifihi, mo honau houʻeiki ʻaki e ngaahi haʻi ukamea. Ke fai kiate kinautolu ʻa e fakamaau kuo tohi. ʻOku pehē ʻa e hākeakiʻi ʻo ʻene kakai māʻoniʻoni kotoa pē, mou fakamālō kia Sihova. Mou sio ki he, ko e Saame 149 ia, veesi 6 ki he 9. ʻA ia, ʻoku hangē kiate au ia, Ko e fakamaau ko ē ʻe fai, ko e ngāue ko ē ʻe fai ki he ngaahi fili, ʻoku ʻikai ko e ʻEiki pē te ne fai, te tau kau ai mo kitautolu. Te tau kau mo kitautolu he tuʻu ʻo toʻo e heletā fakatoumata. ʻO tau ala ki he hiteni mo e ngaahi, ʻo fai e ngaahi tautea ki he kakai, ko e tautea ia ʻoku lau ko ē ki ai, ē? Ko e fakamaau ia kuo tohi. Pea ko e anga ia hono hākeakiʻi ʻe he ʻEiki ia kitautolu, ʻene kakai māʻoniʻoni. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau siofaki atu ki ai, ki he ʻaho ʻe tau fakaʻauha ai, ʻe tau kau mo kitautolu fakataha mo e ʻAlo, ʻi hono fakaʻauha hotau ngaahi fili. Ko e Saame 9, veesi 7 ki he 8. ʻA ia ko e talanoa eni ʻo e fakamaau. Ka ʻe moʻui maʻu ai pē ʻa Sihova, kuo ne teuʻi hono ʻafioʻanga ki he fakamaau, pea te ne fakamaau ʻa māmani ʻi he māʻoniʻoni. ʻE ʻatu ʻe ia ʻa e fakamaau ki he kakai ʻi he angatonu. Sio ki ai, ʻoku moʻui maʻu ai pē ʻa Sihova, ʻoku ʻafio maʻu ai pē, kuo ne teu hono taloni, hono ʻafioʻanga, ki he fakamaau, pea te ne fakamaau ʻa māmani ʻi he māʻoniʻoni. ʻE ʻatu ʻe ia ʻa e fakamaau ki he kakai ʻi he angatonu. Sio, ʻa ia te ne fai angatonu, te ne fai māʻoniʻoni ʻene fakamaau, ka ko e ʻuhinga e tuʻu hono taloni ko ē kuo fokotuʻu ʻi Moʻunga Saione. Ia? Ko e ʻuhinga e taloni ko ē ʻi Moʻunga Saione, hono fakanofo ʻene tuʻi ki ai, ko e taloni ia ʻe fai mei ai hono fakamaau e ngaahi puleʻanga kotoa pē mo hotau ngaahi fili kotoa pē, ē? Ko e tau hiki mai ki he Saame 97, veesi 2, Saame 97, veesi 2. Ko e angatonu mo e fakamaau, ko e tuʻunga ia ʻo ho ʻafioʻanga. ʻE muʻomuʻa ʻi ho ʻao ʻa e ʻaloʻofa mo e moʻoni. Kātaki, ko e Saame 89, veesi 14. ʻA ia, mou fakatokangaʻi ko e angatonu mo e fakamaau, ko e ongo tuʻunga, pe tau pehē, ko e ongo fakavaʻe ia ʻo e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE muʻomuʻa ʻi ho ʻao ʻa e ʻaloʻofa mo e moʻoni. ʻA ia, ʻaloʻofa mo e moʻoni, ko e ongo ʻulungaanga ia ʻe ua ʻo e langilangi ʻo e ʻOtua. Ko ʻene ʻaloʻofa ē ʻoku ne fai meesi ki he ngaahi toko ʻe afe, ko ʻene fai moʻoni ē ʻoku pehē ʻoku ʻikai ke ne tuku taʻetautea e halaia. ʻA ia ko e ʻOtua pē taha ʻoku lava ke fetaulaki ai e ʻaloʻofa mo e moʻoni. He kapau ʻoku ʻikai ke fetaulaki e ʻaloʻofa mo e moʻoni ʻi ha fakamaauʻanga ʻi māmani. He kapau te tau meesi ki he faihia ʻi māmani, ko e fakamaauʻanga kovi ia. Ko e fakamaau kākā ia. ʻOku ne hanga ʻo tukuange e tokotaha naʻe tonu ke tautea, koeʻuhi ko ʻene faihia. Ko e ʻOtua pē taha ʻoku lava fetaulaki ʻi hono ʻafioʻanga. Koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, naʻe fetaulaki ai ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua mo ʻene moʻoni. Fetaulaki ai ʻa e pau ke tautea ʻa e halaia. Tautea kitautolu ai. Kae lava ke fai meesi mai ʻOtua kiate kitautolu. Koeʻuhi ke fakatonuhia kitautolu, ko e meʻa tau. Ko e fuʻu koloa ia ko ē ʻo e kolosi. Fetaulaki e ʻaloʻofa, pea mo e moʻoni ʻa hotau ʻOtua. 97 veesi 2. ʻOku takatakai ia ʻe he ngaahi ʻao mo e fakapoʻuli. Ko e angatonu mo e fakamaau, ko e tuʻunga ia ʻo hono ʻafioʻanga. ʻA ia, sio, toe fakapapauʻi mai pē tatau e 89 mo e 97. Ne tala mai, ko e angatonu mo e fakamaau. Ko e ongo fakavaʻe ia, pe ko e ongo makatuʻunga ia ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. Tau hiki hifo ki he Saame 58 veesi 11. Ko ia, ʻe pehē ai ʻe he tangata, ko e moʻoni ʻoku ai ʻa e totongi ki he māʻoniʻoni. Ko e moʻoni, ko e ʻOtua ia ʻoku fakamaau ʻi māmani. ʻA ia, moʻoni pē toki fai fakamaau ia ʻi he ʻaho ko ē te tau ui, ka ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai pē ʻi māmani. Moʻoni ʻoku ʻi ai pē ʻene ngaahi meʻa ʻoku fai, ko ʻene ngaahi fai tautea, fai ʻi māmani. Ē? Ko e Saame 67 veesi 4. Tuku ke fiefia e ngaahi puleʻanga pea hiva ʻi he nēkeneka. He te ke fakamaau māʻoniʻoni ʻa e kakai, pea tataki ʻa e ngaahi puleʻanga ʻi māmani. Sila. ʻA ia, sio ki ai, ko e meʻa ʻoku tau ʻamanaki ki ai, ki he ʻaho ʻe hāʻele mai ʻOtua ʻo fakamaau māʻoniʻoni e ngaahi puleʻanga mo e ngaahi kakai. Pea ne tataki kinautolu. ʻAve kinautolu ki he ngaahi feituʻu ʻoku tuha mo kinautolu. Manatuʻi ko e talamai ko ē ʻia Fakahā, lī e niʻihi ki he ano afi, kae nofo e niʻihi ʻo tali ke fakatupu foʻou. 98 veesi 9. ʻI he ʻao ʻo Sihova, he ʻoku hāʻele mai ia ke fakamaau ʻa māmani. Te ne fakamaau ʻa māmani ʻi he māʻoniʻoni, pea mo e kakai ʻi he angatonu. Sio? Te ne fakamaau ʻa māmani ʻi he angatonu. ʻOua naʻa tau pehē, ʻoku faihala pē ha taha ia, pea haohao pē ia ke maʻu ia, pea mate ai pē ʻo ʻalu hao pē, ʻikai. ʻOku ʻi ai e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua, ka ʻikai ke maʻu ʻi māmani, ʻe tali mai mei hē, ʻa ia ʻoku sai ange ʻene feinga ʻa e tokotaha faihia ke fai ke fakamaau totonu ʻi heni. He ko ʻene tō atu ki hē ko heli pē ia, tuku mai ʻo tali mai, ē? Saame 96, veesi 10. Mou pehē ʻi he ʻao ʻo e hīteni ʻoku pule ʻa Sihova. ʻE fokotuʻu maʻu foki ʻa māmani, pea he ʻikai ngāueue. Te ne fakamaau e kakai ʻi he māʻoniʻoni. Sio ki ai ko e fakamaau ʻa e ʻOtua. Fai pē ia he māʻoniʻoni. Saame 75, veesi 7. He ko e fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻohifo ʻe ia ʻa e tokotaha, kae fokotuʻu hake ʻa e tokotaha. ʻA ia ko e fakatātā ē ʻene fai fakamaau ko ē ʻi māmani. ʻOku ne ʻohifo ia e tokotaha, ʻohake e tokotaha. Tau sio ki he ngaahi meʻa ko eni ʻAmelika mo fē fua, ʻohifo e tokotaha, ʻohake e tokotaha. ʻA ia, ko e ʻOtua pē ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē, ʻoku ne fai fakamaau totonu, ʻoku hā he ngaahi meʻa ko ia. Saame 94 leva, veesi 1 ki he 2, ʻE Sihova, ko e ʻOtua, ʻoku ʻaʻau e totongi. ʻE ʻOtua, ʻoku ʻaʻau ʻa e totongi, ke ke ulo mai. Ke ke hiki hake koe, ʻa koe ko e fakamaau ʻo māmani. ʻAnge ʻa e totongi ki he laukau. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e laukau, manatuʻi ko e ʻafungi ia, ē? Ka ko e, sio ki ai, ko e ngaahi folofola ē ʻoku ne fakamanatu kiate kitautolu ʻa e pau ke fai fakamaau. Ko e meʻa naʻa tau sio ki ai kuo ʻosi, pea kau faifekau ke nau tui nautolu te fai fakamaau, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha angahala ia, pe ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fiemaʻu ia ke talaki ki he kakai ke nau fakatomala. Mo tau foki ki he Saame, mo e ngaahi tohi kehe pē ʻo e Tohi Tapu, ko e fakaʻamu pē ke ʻomai meʻa ko eni. Koeʻuhi ke fakapapauʻi pē kiate koe. Ko ʻetau fononga ko ē ʻi he vaʻe fononga ko ē, vaʻe hala ko ē ʻoku tofa ʻe he tohi Saame. Tau kamata ʻi Moʻunga Saione, ko e taloni ko ē ʻoku fokotuʻu ai, ko e taloni ʻe fai e fakamaau ʻi he ngataʻanga ʻo taimi. Pea ʻoku tau sio fakalaka ki he ʻaho ko ia. ʻA e ʻaho ʻe hoko mai ai e ʻAlo ke ne fai e fakamaau. Sai, ʻoku tau kaungā fononga leva ʻi he vaʻe hala hono ua, ʻo tau fononga he vaʻe hala ʻo e fekuki mo e fili. Sio, ko ʻetau ʻamanaki ko ē ʻoku fai e lolotonga ni, ʻa ia ko e fehuʻi ʻoku pehē, ko e hā e meʻa te ne pukepuke kitautolu ke tau falala ai pē ki he ʻOtua, lolotonga ʻetau fekuki mo e fili. ʻA ia ko ʻetau ʻamanaki ko ē ki he fakamaau. Ē? Ko e ʻamanaki ko ē ki he fakamaau ʻa e ʻOtua, te ne tokoni kitautolu ke tau liʻaki ʻetau hūfanga ki he ʻAlo. Neongo e faingataʻa, e fakamamahi, e ngaahi fekuki ʻoku tau lolotonga fononga ai, ē? So, ko e leva e ngaahi folofola ko eni mei he Saame, ko e Saame 3, veesi 7 ki he 8, tuʻu hake Sihova, fakamoʻui au, ʻe hoku ʻOtua, he kuo ke taaʻi hoku ngaahi fili kotoa pē ʻi honau hui kouʻahe, kuo ke fesiʻi ʻa e kau nifo ʻo e angakovi. ʻOku ʻa Sihova ʻa e fakamoʻui, ko hoʻo tāpuaki ʻoku ʻi ho kakai. ʻA ia, ʻoku sio ki he mahuʻinga. Ko e kole kia Sihova ke tuʻu hake ʻo taaʻi hono ngaahi fili. ʻA ia, ko e moʻoni foki, ʻoku tau lotu pē. ʻA ia, ko e Saame 3 ena ʻuhinga ko ē ke kamata lotu pē. Ko e kole kia Sihova e ngaahi meʻa ko eni, ē? Tuʻu hake muʻa ʻo taaʻi, ke ʻoua ke fakahaofi kitautolu. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa eni ʻoku ne pukepuke kitautolu. Ko ʻetau ʻiloʻi ʻe hoko mai hotau ʻOtua, fakaʻauha hotau fili. Pea ʻoku tau kole kiate ia he vaʻe fononga he ngaahi faingataʻa ʻoku tau fekuki mo ia. Saame 14 veesi 7. Ko hai te ne foaki mei Saione ʻa e fakamoʻui ki ʻIsileli? ʻO ka toe ʻomi ʻe Sihova hono kakai kuo pōpula, ʻe fiefia ai ʻa Sēkope, pea nēkeneka ʻa ʻIsileli. ʻA ia ko e sio eni ia ki he taki pōpula ko ē ʻo ʻIsileli, te ne ʻomi, te ne veteange, te ne hanga ʻo fakatauʻatāina kitautolu, ē? Ko hai te ne foaki mei Saione ʻa e fakamoʻui ki ʻIsileli? Sihova pē te ne fai fakamoʻui. ʻA ia ko Saione, tau tuʻu ai, foaki ai fakamoʻui, pea ʻamanakiʻanga ia ko ē ʻo ʻetau moʻui ki he kahaʻu, fai ai e fakamaau. Ko e kiʻi konga ko eni, mahalo ko e 85 veesi 1 ki he 4. ʻE Sihova, kuo ke finangalo lelei ki ho fonua, kuo ke toe ʻomi ʻa Sēkope mei he pōpula. Kuo ke fakamolemole ʻa e hia ʻa hoʻo kakai, kuo ke ʻufiʻufi ʻenau angahala kotoa pē. Sila. Kuo ke toʻo ʻo ʻave ho houhau kotoa pē. Kuo ke fakatafoki koe mei he kakaha ʻo ho houhau. Fakatafoki ʻa kimautolu, ʻe ʻOtua ʻo ʻemau moʻui, pea ke fakangata ho houhau kiate kimautolu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou toʻo mai he konga ko eni, fakatokangaʻi ē. Kuo fai honau fakamoʻui, Sihova, kuo ke finangalo lelei ki he fonua. Kuo ke toe ʻomi ʻa Sēkope mei he pōpula, kuo ke fakamolemole hia ho kakai. ʻA ia, kuo hanga he ʻOtua ʻo fakamoʻui kinautolu. Ka ʻoku toe kole pē tama, ʻa ia ʻoku teʻeki ai kakato honau fakamoʻui. ʻE fakafoki koe kinautolu ko ē mei he taki pōpula, Ko e foʻi kole, ʻe ʻOtua ʻo ʻemau moʻui, ke ke fakangata ho houhau meiate kimautolu. Naʻa nau ʻilo pē nautolu, ʻoku teʻeki ai ngata e houhau ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. ʻE toki fakangata fakaʻaufuli, he taimi ko ē hāʻele mai e ʻOtua ke fakaʻauha honau ngaahi fili. ʻI he konga ko eni Saame 89, veesi 49 ki he 51. ʻE ʻEiki, ko e fē hoʻo ngaahi ʻaloʻofa ʻi muʻa, ʻa ia naʻa ke fuakava ʻaki kia Tēvita ʻi hoʻo moʻoni. Manatu ʻe ʻEiki ki he manukiʻi ʻo hoʻo kau tamaioʻeiki, mo ʻeku fua ʻi hoku fatafata, ʻa e manuki ʻa e kakai mālohi kotoa pē, ʻa ia ʻoku manuki ʻaki ʻe ho ngaahi fili, ʻe Sihova, ʻa ia ʻoku nau manuki ʻaki ʻa e ngaahi ʻaluʻanga ʻo ia kuo ke pani. ʻA ia ko e fakakaukau ko e ʻeke kia Sihova, manatuʻi ʻoku fai atu e fononga ia fuoloa, naʻe palōmesi mai ʻe ia e hako ʻo Tēvita ʻe fokotuʻu e puleʻanga taʻengata. Ka kuo nau fou mai nautolu he ngaahi faingataʻa kehekehe ʻa ʻIsileli, pea taki pōpula, pea veteki kinautolu, pea hangehangē ia ʻoku ʻikai moʻoni e palōmesi naʻe fai, pea ko e ʻuhinga ia e ʻeke ko ē. ʻEiki, ko fē hoʻo ngaahi ʻaloʻofa ʻi muʻa, ʻa ia naʻa ke fuakava ʻaki kia Tēvita ʻi hoʻo moʻoni. ʻA ia ko e fakaʻamu foki, ko e puleʻanga ko ē ʻe fokotuʻu ʻe Tēvita, ko e puleʻanga hau ia ko ē te ne hanga ʻo fakaʻauha honau ngaahi fili kotoa pē. ʻA ia ko e puleʻanga ia ʻe fai ai e fakamoʻoni. Ē? Ko e Saame 126 leva veesi 1 ki he 4, mahalo mou maheni mo ia. ʻI he toe liliu ʻe Sihova e pōpula ʻo Saione, naʻa tau tatau mo kinautolu ʻoku misi. Pea naʻe toki fakapito ʻaki hotau ngutu ʻa e kata, mo hotau ʻelelo ʻi he hiva. Pea naʻe toki pehē ʻe he hīteni, kuo fai ʻe Sihova ʻa e ngaahi meʻa lahi maʻanautolu. Kuo fai ʻe Sihova ʻa e ngaahi meʻa lahi maʻatautolu, pea ʻoku tau fiefia ai. ʻE Sihova, ke ke toe liliu ʻemau pōpula ʻo hangē ko e ngaahi vaitafe ʻi he feituʻu ko Tonga. ʻA ia, ko e sio ki ai, ʻosi fakafoki nautolu, ka nau kei kole pē ke fakakakato. ʻOsi fai honau fakamoʻui, ka ʻoku nau ʻiloʻi ʻe toki fakakakato honau fakamoʻui ʻo ka hāʻele mai e ʻEiki ʻo fai ʻa e fakamaau lahi. Ko ia, tau pehē leva ko ʻetau fakamāʻopoʻopo eni. Ko e tohi Saame, ko ʻetau lotu. Ko e lotu ʻa e tokotaha kuo fakamoʻui ʻi moʻunga Saione, ʻo fononga ʻo fekuki mo hono ngaahi fili, mo e ʻamanaki pē ʻi he ʻaho ʻe hāʻele mai ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fakakakato e fakamaau, kae fai hotau fakamoʻui. ʻA ia, ko hono fakanounou ko e lotu ʻa fakamoʻui ʻamanaki pē. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ou hanga ʻo fokotuʻu atu, ē? Tau hūfanga ki he ʻAlo, te kakato. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē ngaahi konga, ngaahi Saame ʻoku ʻasi ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni. ʻA ia ko e kiʻi konga ko eni Saame 42 veesi 5, ko e hā ʻoku ke mapelu ai ki lalo hoku laumālie, ko e hā ʻoku ke maveuveu ai ʻi loto ʻiate au, ke ke ʻamanaki lelei ki he ʻOtua, sio. He ko e moʻoni te u fakafetaʻi kiate ia ʻi he ngaahi fakamoʻui ʻo hono fofonga. Ko e moʻoni. ʻA ia ko e fakalotolahi pē eni ia ʻoku fai ʻe he Saame, ʻe Tēvita ki hono laumālie ʻoʻona. Ke ke ʻamanaki lelei ki he ʻOtua. He ko e moʻoni te u fakafetaʻi kiate ia ʻi he ngaahi fakamoʻui ʻo hono fofonga. ʻA ia ko e sio fakalaka ia ki he ʻaho ʻe fai fakamaau. Ko e hā ʻoku ke mapelu ai ki lalo ʻe hoku laumālie, pea ko e hā ʻoku ke maveuveu ai ʻi loto ʻiate au. ʻAmanaki lelei ki he ʻOtua, he ko e moʻoni te u fakafetaʻi kiate ia. ʻA ia ko e fakamoʻui ʻo hoku mata mo hoku ʻOtua. Saame 43 e veesi 5. ʻIo. Te u fakafetaʻi kiate ia. ʻA ia, sio ki he ʻamanaki, fakamoʻui ka ʻamanaki lelei ʻaupito ia ki he ʻaho ʻe fakamoʻui hono mata ʻe hono ʻOtua. Tuku ke puputuʻu mo ʻauha ʻa kinautolu ʻoku nofo ko e fili ki hoku laumālie. Ke ʻufiʻufi ʻaki ʻa e mā mo e manuki ʻa kinautolu ʻoku kumi ke u kovi. Ka te u ʻamanaki lelei maʻu pē, pea ʻe tupulekina pē ʻeku fakamālō kiate koe. Saame 71 ia, veesi 13 mo e 14. ʻA ia, ʻi ai e kakai ʻoku kumi ke, pehē ʻe Tēvita, tuku ke puputuʻu mo ʻauha ʻa kinautolu ʻoku nofo ko e fili ki hoku laumālie. Ke ʻufiʻufi ʻaki ʻa e mā mo e manuki ʻa kinautolu ʻoku kumi ke u kovi. ʻA ia ko e kakai pehē ʻetau moʻui, nau kumi pē nautolu ki ha meʻa ke te kovi ai. Ka te u ʻamanaki lelei maʻu ai pē, sio ko e foʻi meʻa ai. Pea ʻe tupulekina pē ʻeku fakamālō kiate koe. ʻA ia, koeʻuhi ko ʻete ʻamanaki lelei, ʻa ia ko e ʻamanaki lelei ʻoku hā ia ʻi heʻetau fakamālō ki he ʻOtua. Pea ko e Saame 130 ē, veesi 7 mo e 8. Ke ʻamanaki ʻa ʻIsileli kia Sihova. He ʻoku ʻia Sihova ʻa e ʻaloʻofa, pea ʻoku ʻiate ia ʻa e huhuʻi lahi. Pea te ne huhuʻi ʻa ʻIsileli mei heʻenau ngaahi hia kotoa pē. Sio? ʻA ia, ʻoku totonu ke tau ʻamanaki lelei kia Sihova, he ko ʻete ia ʻaloʻofa, ko ʻete ia huhuʻi, pea te ne huhuʻi kitautolu mei heʻetau ngaahi hia kotoa. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku tau ʻamanaki lelei ai ki ai, ʻio ʻoku ne fai hotau huhuʻi. Ka ʻe toki fakakakato hotau huhuʻi ko ia ʻaki e huhuʻi hotau sino. ʻOku lau ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 8. Huhuʻi hotau sino ʻe toe fai ʻene hāʻele mai ʻe fakatoetuʻu hotau sino. ʻIo te tau mate tautolu ʻo tuku folau ʻo nonofo mo e ʻEiki ʻi hēvani. Ka ko e ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai e ʻEiki ʻe fakatoetuʻu kitautolu. ʻE ʻi ai hotau sino toetuʻu ke tau punakake ʻaki mo ia ʻo talitali e ʻEiki ʻi he vavā. Pea te tau ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. Pea ko e veesi fakaʻosi leva. Tuku ke ʻamanaki lelei ʻa ʻIsileli kia Sihova mei he ʻaho ni pea taʻengata. Sio, ʻa ia ko e fakaʻamu ē. Ke ʻoua naʻa mole ʻetau ʻamanaki lelei kia Sihova mei he ʻaho ni pea taʻengata. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi veesi ia, ʻAisea vahe 26 veesi 3 mo e 4, ʻoku ou faʻa fiefia maʻu pē ko e taimi lahi, faʻa lahi e fakalotosiʻi kiate au e ngaahi meʻa ʻoku hoko pea u pehē kiate koe, ko e foʻi veesi ʻoku pehē: Falala kia Sihova ʻo taʻengata. He ko ia ʻoku falala kia Sihova, ʻoku ne ngaohi ko e nonga ka ko ha nonga. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi palōmesi pehē ʻoku fai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻoku falala kiate ia. Ka ko e fakakaukau ē ʻo e Saame, ko e lotu ʻa fakamoʻui ʻamanaki pē. ʻA ia kapau te tau sio ki he Saame 90, ko e lotu ʻa Mōsese, ko e kamataʻanga ia e puka hono fā. ʻA ia naʻa tau lau ʻanenai, sio ki he Saame 72, kapau te u hanga ʻo fakahinohino atu, te tau toki sio ki ai he fakaikiiki ange he uike kahaʻu, fakaʻosinga ko e Saame 72, ko e ngata e ngaahi lotu ʻa Tēvita, foha ʻo Sese. ʻA ia, ʻoku ou kau he tui ko ē, ko e Saame 3 ki he Saame 72, ko e lotu pē mo ia. ʻA ia kapau te tau ʻalu ki he kamataʻanga pē ko ē ʻo e Saame 3. Manatuʻi ko e lotu, ko ʻetau fakatau folofola ki he ʻOtua. Naʻa ku ʻalu ʻo fai kiʻi kalasi, taimi naʻa ku kei ʻi Tonga ai, ʻo faʻa ʻalu ʻo akoʻi e scripture ʻi he side school. Fanga kiʻi kauleka ko ē side school. Ma faʻa ʻalu mo ʻeku kau ako mei Siaʻatoutai, fakalele ki he foʻi houa ʻe taha ko ē Falaite. ʻAve kiʻi kalasi ʻe taha ko ē kiate ia. Ko e hā e lotu? What is prayer? Talamai nautolu, oh, ko e prayer, ko e fakalongolongo, fanongo ki he ʻOtua. ʻO talaange, ko e lotu, ko hoʻo lea ki he ʻOtua. Manatuʻi e meʻa ko ē naʻe akoʻi ʻe Sīsū, ka mou ka lotu, pea mou lea ʻo pehē. Ko e lotu, ko e fakatau folofola ki he ʻOtua. ʻA ia, te ke sio maʻu pē ko e ngaahi Saame, ʻoku ʻi ai, kamata pē ko e ʻEiki, O Lord, how my adversaries have increased. Ē? ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu ia, ko e tohi, ko e tohi lotu. Ka ko ʻetau fokotuʻu ia he efiafi ni, ko e lotu ʻa fakamoʻui, fakamoʻui kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻetau hūfanga kiate ia ʻi Moʻunga Saione, fakalototoʻa kiate kimoutolu, lau fakaʻaho ʻene folofola, fakalaulauloto ki ai, toʻo mai ngaahi palōmesi ko ē ke maʻu ai, ʻo falala ki ai, ʻo lauloto ia. Tau ʻamanaki ki heʻene fakamaau ʻoku fai. Tau fai ʻetau fekuki ko ē mo e fili ʻi he ngaahi faingataʻa kehekehe mo e ngaahi mamahi kehekehe ʻoku tau fefenāpasi mo ia. ʻE ʻOtua, tokoni mai kiate kimautolu. Ko ʻemau fononga ē, ko e fakalea e tohi Saame, ngaahi vaʻa hala ʻe tolu, ka ʻoku hoko pē ko e vaʻa hala ʻe taha ʻemau fononga. ʻOku mau kole kiate koe. Hoko mo e tohi Saame, ko e tohi fakalotolahi ki siʻemau fekuki. Ko e ngaahi taimi mālohi ʻaupito e fili kiate kimautolu. ʻOku mau kole ke tokoni mai mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAi ke mau manatu maʻu maʻu pē ko homau fili kuo ʻosi ikuna ia ʻe he ʻAfiona Kalaisi. ʻOsi ikunaʻi ia ʻi Kalevale pea mo toetuʻu. Pea ko koe ʻoku ke pule he ʻunivēsi ko eni. Pea ka mau ka lotu kiate koe, te ke hanga mai leva ʻo fanongo ki ha hū ʻa ha tamasiʻi ʻo hangē ko. Ngaahi kimautolu ko e kakai lotu. Hangē ko e fakakaukau he efiafi ni. Ko e tohi Saame ko e lotu ʻa fakamoʻui ʻamanaki pē. Ngaahi kimautolu ko e kakai lotu. Mau lotu ʻaki e ngaahi Saame. Mau lotu ʻiate kimautolu pē kimautolu mātuʻa tangata. Mau tuʻa ko e tataki homau ngaahi fāmili ʻi he lotu ʻe Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.